Le 8 mars, li enn zourne istorik, li otman sinbolik. Biensir, li enn zourne de fet kot nou pe selebre lafam, me li osi enn lokazion kot nou fer bann refleksion. Li vre ki nou ankor pe fer fas a lapandemi mondial COVID-19, me tousala li pa bizin anpes nou selebre sa levennman bien spesial la. Malerezman, nou pe bizin zwenn azordi an enn nonb restrin. Normalman, nou reyni plizier milie de nou bann madam ki sorti depi kat kwin Moris dan SVICC a Pailles. Me sa lane la, kouma mo pe dir, pou bann rezon saniter, bann rezon bien evidan, nou pe bizin reyni isi zis a 50 personn a Port-Louis. Me sa pandemi mondial la inn demontre enn lot kapasite de bann madam, e se sa, larezilians de lafam. Malgre bann lefe ase konsekan de lapandemi, sirtou sir lekonomi mondial, bann madam pa finn bes lebra. Ena sertin ki'nn perdi travay, me zot pa'nn perdi zot kouraz, zot inn inove, zot inn servi sa lokazion pou zot diversifie. E biensir, pou bann madam reysi fer sa, zot finn gagn soutien di gouvernman e de bann institision. Par exanp, dan bidze lane dernier, nou finn double bann loan ki'nn met a ladispozision pou bann madam antreprener, pou zot kapav grandi ou mem lans enn nouvo biznes. E mo kapav dir zot ki ena boukou nou bann madam ki pe benefisie, ki pe pran lavantaz sa bann fasilite.